Эбэбитигэр киирдибит. Бүгүн тохсунньу 27 күнэ, 28 күнэ Көбөкөҥҥө айаннаан иһэбит. Бу ханна барда бу сол? Ээ, бу рыбактар. Ээ, балыксыттар дьэ. Ага. Просто чуди. Бу бүгүн Көбөкөн нэһилиэгэр кэлэн турабын. Билэргит курдук, Көбөкөн нэһилиэгэ биэһин километр хоту диэки Өлүөнэ уҥа кытылыгар турар. Бу центральнай уулуссаҕа киирээри дьэ бүгүн дэриэбинэни төһө кыайарбынан кэрийэммин көрдөрүөм. Манна да билэргит курдук биһиги былыр-былыргаттан ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо хоһуйуллубут биллиилээх Ядрихинскай Прокопий Прокопьевич Бэдьээлэ олоҥхоһут олорон ааспыт сирэ Парников Василий Семенович Сэкэй художник графист олорон ааспыт сирэ оннуттан бүгүҥҥү күҥҥэ баһылыгынан Көбөкөн нэһилиэгин көрөн-истэн дьаһайан олорор Бугаев Дмитрий Дмитриевич. Билигин сарсыарда 9 чаас, онон күммүт ол саҕахтан кытаран аргаайдык, налыннык тахсан иһэр. Онтон билигин дьэ бу эһиэхэ Көбөкөн биир былыргы уулуссатын көрдөрөбүн. Көрүөхпүт манна ханнык ким диэн ааттаах уулусса эбитэ буоллар. Былыргы дьиэлэр дьэ бу Көбөкөн нэһилиэгэр элбэх буолуохтаахтар. Бу Бу бүтэй көстүүтэ үчүгэй баҕайы эбит. Эмиэ халыҥ хаары бу кэһэммин айаннаан баран эрэбин. Хаары кэһэрбин наһаа сөбүлүүбүн. Маннык көрдөххө наһаа үчүгэй буолбат да көрүҥ эрэ. Так, маннык бу үлүгэр кыраһыабайын көрүн. Бу буоллаҕына Көбөкөн килбэйэр киинэ, кулууба. Манна буоллаҕына туох баар араас мероприятиелар, спортивнай күрэхтэһиилэр манна буолаллар. Көбөкөн саамай центральнай уулуссата. Манна буоллаҕына уулусса хабар ортотугар кыракый ойуурдаах, тиит ойуур да Дьиэлэр ыттар билиҥҥи көрсөллөр. Уулуссаҕа дьон мээнэ көстүбэт, өссө даҕаны оттон билэрбит курдук тыа дьоно наҕыл буолаллар, онон үлэлэригэр даҕаны бииналлаан куорат дьонун, центр дьонун курдук мээнэ хамсабаттар. Билигин оскуоланы көрдөрүөм. Бу буоллаҕына үс Намтан хардыы кулууп чилиэннэрэ хааман иһэллэр. Так, улица Мира. Эйэлэһии, Эйэ уулуссата. Дьэ онно Эйэ уулуссатын манна кытыы аттыгар бу биир кыраһыабай былыргы оҕус тутуулаах 16 нүөмэрдээх дьиэ турар. Онтон оскуолабыт. Маннаттан мин элбэхтик сылдьыбытым. Лекция бөҕөнү ааҕан, оҕолорго аналлаах так сокуону билэллэрин курдук, сокуону кэспэттэрин курдук. Учууталлары кытта көрсүһэн, оҕолору кытта көрсүһэн. Дьэ манна Көбөкөн нэһилиэгин ортотугар оҕолорго анаан площадка оҥоһуллубут эбит. Биир кэмҥэ оттон биир кэмҥэ улуустарга, нэһилиэктэргэ барытыгар оҕо площадкатын тутааһын туһунан кэпсэтии даҕаны уураахтар да бэрт тахсыбыттара. Ол чэрчитинэн оҥоһуллубут. Иннибэр хардыы хоһуун кыргыттара, Нам улууһун хардыы хоһуун кыргыттара хааман иһэллэр. Оттон биллэрин курдук хайа баҕар дэриэбинэҕэ кэллэххинэ оттон саҥа кэлбит дьон тутатына биллэллэр, ол иһин буоллаҕына биһигини билигин аһыы чэйдии олорор дьиэлэриттэн түннүгүнэн көрөннөр одуулууллар. Кимнээх кэлбиттэрэ буоллар, өссө микрофоннаах, телефоннаах хаама сылдьаллар дьэ. Онто кэннибэр ол Үс кыыс үс хардыы кыыһа хааман иһэллэрин эмиэ көрөн сөҕөр буолуохтаахтар. Хайа-хайа баа дьоннор кэлбиттэр диэн. Сөп. Эмиэ биир быраҕыллыбыт дьиэ турар. Бу дэриэбинэҕэ наһаа кыраһыабай көстүү. Уу чуумпу, массыына суох, дьон мээнэ хамсыбат. Эн бэйэҥ бэйэҥ санааҕын өйгүн кытта суол устун үлэҕэр бараргар ону кытта алтыһа, кэпсэтэ хаамаҕын. Бу буоллаҕына сарсыарда десяттарга айаннаан иһэллэр. Дорооболорун! Хаһан кэллигити? Бүгүн кэллибит. Массыына кэлбиттэр. Массыына кэлбит. Оны ханна Туохха барбыт? Кулупка. Сиэҥҥин илдьэн иһэҕин? Аха, сөп. Аха. Билэр дьоммун көрүстүм. Оттон урукку үлэбинэн үлэлии кэлэ сылдьан дьэ оскуола аатын умнан бистим олох. Билэр бөҕө киһим этэ буоллаҕа дии. Ону тутуммук ырастыыгынар инигит. Бу дьэ Көмөкөн нэһилиэгин устар. Наада үчүгэй. Эмиэ даҕаны бэстэрдээх, эмиэ даҕаны тииттэрдээх смешаннай соҕус ойуурдаах эбит дэриэбинэтин иһэ. Бу бэс мастар муоҕайан тураллар дэриэбинэ ортотугар. Утуйа тураллар. Антон тахсан эрэр күн хартыынатыгар бэрт кыраһыабайдык көстөллөр. Бу оннооҕор хаппыт мас күн сардаҥатыгар киэркэйэн кыраһыабайга дылы. Парковай уулусса. Дьэ бу турар хаппыт мас. Бэрт кыраһыабай. Билэргит курдук оннуттан Көбөкөн нэһилиэгэ республика биллибит Тараҕана алааһынан биллэр. Ол Тараҕана алааска араас үчүгэй көтөр кыыллар Кыһыл кинигэҕэ киирбит көтөр кыыллар кэлэн олохсуйаллар даҕаны сайылыыллар эбит. Ону көрүөхпүн бэрт кэтиэн баҕарабын даҕаны биирдэ даҕаны көрө иликпин Тараҕананы. Билэргит курдук интернат оскуола оҕолоро манна кэлэн олороллор, Фрунзеттан кэлэн олороллор, Арбынтан кэлэн олороллоро буолуо. Маннаттан мин үлэлии сылдьаммын эмиэ элбэхтик сылдьыбытым, наһаа минньигэс астаах буолааччылар. Оннуттан элбэх үөрэнээччини үөрэтэн, дьон оҥортоон үөрэхтээх киһи оҥорбут интернат турар бу. Күммүн барахсан дьэ уруйдуу-айхаллыы ол саҕахтан быган эрэр. Инде маарыҥҥаттан бу кэлиэхпиттэн бу олбуор иһигэр үүммүт биир дьикти тиити көрөбүн. Эмиэ даҕаны улахан курдук, эмиэ даҕаны кыра курдук гынан баран хайдах эрэ дьикти баайытык үүммүт тиэргэн иһигэр үүммүттии турар. Кэтит, буттан сайынын көҕөрөн турдаҕына өссө кыраһыабай буолуохтаах. Дьэ билигин чуумпуран олороҥҥут бу тыа дьиэтэ хайдах курдук буруолуу турарын ол оһох оттоннор сылааска чэйдэрин оргута оһоххо уураннар оһохторо буруолуу турар күммүт ол көстөр Сөп, биһи буолла бу кэлэммит сарсыардааҥҥы үссүнүү буола турар. Ону ылан дьуо аспытын көрөн эрэ. Туох даҕаны хоно кэлбит дьон курдук астаахпыт. Бу чэй шиповниктаах ип-итии Лена оҥорбуттара. Бэрэ, көкөҥҥө туха кэлэн хаалыы бу хардыылар эйиги кэпсээн эрэ. Интириэни баайынар дэриэбинэни кэрийэ дьэрбиккит буолбакка. Көкөҥҥө буоллаҕына, биһиги бэйэбит сыалбыт-сорукпут диэн бэйэбит хаамарбыт туһунан кэпсии, чөл олоҕу пропагандалыы, кырдьаҕаста дьарыктаах буолунар, саастаахха дьарыктаах буолунар диэн ветеран союзун кытта кэллибит. Уонна билигин главный тентаны саҥа кэпсиэҕэ. Ити мин саҥа киирэн бу дьарыктанар эрэр киһи быһыытынан. Уопут атастаһа бэйэм үөрэнэ кэллим. Оны ити элбэҕи билэн кэллим. Ити кэриэн хааман кэлбит дии. Улахан баатык. Наһана барытын наһаа хаампыт курдук. Аннарыта манна бэйэн дьиэлээх үһүгүн да хайдах Дьиэлээх сураҕа истибитим ээ. Аа, ити була маннык остуоруйа. Мин 18 саастаах кыыс Алдан училищетын бүтэрэн баран манна ананан кэлбитим. Иккиэ буолан кэлбиппит. Уонна ити дьиэбин көрө сатаатым олорбут дьиэбин. Онно ветеран медсестра кэлии кэлии үлэһит баар этэ. Соломор дьахтар уоллаах оччох улахан дьиэлээх этэ, икки оҕолоох. Ону биһигини ол эдэр кыргыттары маһыгар тугар көмө буоллун диэн. Ол саҕана коммунальнай маһа төлөнөр этэ, мас киирэ турар этэ. Ону соломор дьахтарга соҕотох ийэҕэ көмө буоллуннар диэн ону олоппуттара. Ол диэбин Конечно, чугаһаабатым, потому что ыйыталаспытым олох өтөх буолан турар диэн. Ол ити уулуссатыгар. Хас сыл оччо көмөлөһүлээтигит? Мин үс сыллаабытым, оҕо сылаахха кэлэн баран оҕуһун истээххэ. Кийиит гынан инчэ хаалларбатылар. Аа, онно эмиэ туспа история Сөп, дьэ. Сөп, бу колуб Көбөкөҥҥө кулуупка киирээтибит кытта маннык. Манан буоллаҕына бу теплай туалеттаахтар эбит. Бу аанынан иккис этээскэ олохтоох администрация ыга тахсаҕын. Сөп, дьэ оттон бу манан, бу аанынан биһиги кулуупка киирэбит. Норуот сынньанар киинигэр. Манныгына аһылыталлар эбит. Киэҥ-куоҥ тохтообуттар эбит. Сөп бэлэмнэнэ сылдьаллар. Бүгүн ити көрсүһүү буолар диэннэр. Ээ, сиденьелэр инчүпа. Торооболорун. Аха. Бу зрительная хаҥа да? Бу уруккута да? Ээ, өйдөөбөт эбит. Хайда эрэ тугу эрэ уларыйбыт курдук. Ээ, капитальный ремонт кэнниттэн дьиэ. Сөп, сөп. Аны барытын көрдөрүөххэ, нэһилиэккэ. Сыанабыт. Ээ, биирдэ хаһан эрэ көбөкөн кэлэн ыллаатым этэ дуу. Өйдүүбүн ээ, бу маннык. Киэҥ улахан эбитэ. Манна буллаҕына Костюмнар, эргэ винтажнай ыскааптар тураллар эбит. Дьэ наар винтажнай көрөбүн. Ол быһыылаах. Дьэ эрэ көрөбүн. Көрүөххэ эрэ дьэ бу. Былыргы остуол дьэ бу турар эбит буолбаата кыргыттаар. Дьэ хайа уус оҥорбут остуол эбитэ буоллар. Маны тас сыаҥкаларыгар иһин тутталлар быһыылаах бу. Былыргы саха остуола. Үрдүк сынайан көрүөххэ эрэ. Булар эрдэ хайдах буолар эбитий? Сөп. Элбэх хаайданан, алланан, манна реставрациялаан оҥорбут киһи да баар ини да. Уонна уопсайынан бу кэнники өйдөөн көрдөхпүнэ, былыргы остуоллары өйдөөн көрдөхпүнэ, билиҥҥи остуоллар дааҕар намыһах буолаллар эбит. Холобура, Бу миэхэ, миэхэ бу атаҕым тугунан бу миэхэ буолан билигин бу биибитинэн буолар дии почти остуолларбыт. Онтон булааны бу сахалар остуоллара кылгас буолар, намыһах буолар эбит. Били бары талаан ким туох дьарыктааҕынан таламмыт сүрдээх үчүгэй сүүмэрдэнэммит сүрдээх үчүгэй бу биэс сыл үлэлээн кэллибит. Ол биэс сыл устатын тухары биһи наһаа бөҕөлөнө ыыттыбыт. Бу Клара Иннокентьевна биһиэхэ мастер-класс көрдөрөн хайдах хаамарбытын, хайдах сылдьарбытын, хайдах тыынарбытын барытын үөрэтэн көрдөрөр. Ол онон сылдьар киһи. Оттон дьиҥинэн скандинавскай хаамыы диэн бэйэтин тула балаһыанньата буола сүрдээх ыарахан. Ити буола кинилэргэ буоллаҕына били хайалаах, түһүүлээх, тахталаах сир буолан тутталлара-хапталлара атын. Биир сахалар буоллаҕына, били хаамарбыт, атахпыт кылгас, кылгас, олох атын. Онон биһи буола бэйэбит атыннык хаамабыт. Наһаа үчүгэй түмсүү. Били балыыһа үлэлиир дьоннор бэйэлэрэ билэллэрэ уонна ыарахан үлэлээх дьоннор үлэннэн эрэ муҥурдумахха арыый атын туох атын сиэр эмиэ наада. Онон били этэргэ кыһын уһуна эбээт, дьиэҕэ олорорбут наһаа элбэх. Били этэргэ гипоксия олоҕо буолабыт, кислородпут тиийбэт, саһан истэхпит онтукпут наһаа биллэр. Мэйиибит иһин ити Эргиэрэ давлениебыт таххара түһэр ити барыта онтон. Ол иһин бу хардыы диэн олох наһаа үчүгэй группа баарыттан олох үөрэ Дьэ бу мастер-класс буола турар. Көбөкөн кыргыттара хаамарга үөрэнэ сылдьаллар. Альберт Иннокентьевич Соловьев диэн улуус депутата эмин предприниматель эмин үчүгэй баайы киһи баарыта ол киһи тэрийбитэ аан бастаан бу хардыы диэн ааттаан бэйэтэ аатын бэйэтэ дурдумайдаабыта хардыбыт түмсүү оҥостуҥ диэммит эһигини ыҥырыахпытын баҕарабыт уонна лидердээх иҥиннээх гына уонна бары мустаммыт улуус түмсүүтүн оҥоруоххайын диэммит ыҥырабыт уонна бэйэбит уоппуппутуттан билсиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Именно бэрээккэни маннык оҥоруҥ диэн буолбатах бэйэҕин оҥороҕун. Уонна маннык гыналлар. Уонна маннык массажтаналлар маннык, например, моонньуҥ тугун бурдук бастаан маннык кэтэххин моонньугун эҥин. Көрөргүт курдук, ханнык баҕар нэһилиэккэ баарын курдук бу сэрии сэриигэ баран кыттыбыт биир дойдулаахтарыгар маннык кыракый пааматынньык туруоруллан турар. Онно дьэ бу пааматынньык сэрии толоонуттан тыыннаах эргиллэн кэлбиттэргэ Көбөгөн нэһилиэгин дьонноругар анаммыт эбит. Манна бааллар ааттар Бочкарев, Бочаров, Бочкаревтар, Бугаевтар, Гоголевтар, Дьааканаптар, Кривошапкиннар, Колесовтар, Лукиновтар, Макаровтар, Ноговицыннар, Никитиннар, Неустроевтар, Оконешников, Протопоповтар, Петров, Потапов, Павлуцкайдар, Рехлясовтар. Уонна ол бу кэннигэр сэрии сыллааҕы дети войны, ветераны, так Туох диэний письма с фронта, святые матери Победы, офицеры Кобяконского наслега. Дьэ көрүөххэ эрэ офицердэр бааллар битти Көбөкөнтөн. Кимнээх Павлов Дмитрий Егорович, Барамыгин Гаврил Дмитриевич, Неустроев Федо, Федор, Федор Герасимович, Едрохинскай Федор Кондратьевич, Барамыгин Петр Васильевич үксүлэрэ Барамыгиннар. Манан бу кулууп ойоҕоһунан Көбөкөн нэһилиэгин библиотеката баар эбит. Онон буоллаҕына почта турар эбит. Ханнык уулусса эбитэ буоллар. Ол дьикти баҕайы күммүт бэстэр бааллар. Ону билин баран устум. Айылҕа үчүгэйин күн таххан ып-ыраас туман диэн суох. Оо, курдук мырааммыт көстөр. Манна үчүгдүк көстүбэт. Улаатыннаран көрүүм даҕаны. Наһаа чугас курдук көрдүгүт ол. Ойууланан олбур долбурдара көппөһөн тураллар. Мин санаабар, Көбөкөн биир дьикти миэстэнэн бу бэс мастар буолаллар быһыылаах. Хайдах эрэ кинилэр туох диэх хоһобуй тэллэйэн, тэллэй курдук үүммүттэр. Салбайан, ону дьэ дьиҥнээхтик көрөр киһи өссө үчүгэй буолуо эбит. Арыый да ыраатыннарыым эрэ. Ол курдук. Антон бу барахсан, бу барахсан буллаҕына туга буора сиҥнэн түһэн, силистэрэ тахсан бурдук турар. Ол да буоллар кини бэйэтин кыраһыабайын сүтэрбэккэ, чүй баатык көстүүтүн биэрэ турар эбит. Аны барабыт. Хата бу ыллыктар ыллыктар ыттар ыллыктара баар эбит. Бу үлүгэрдик үчүгэйдик тураллар. Бу бу ыскамыайка курдук мас хаппыт мас нуоҕайан сытар. Көбөкөн, көбөкөн, Барахсан аҕынны даҕаны эйигин дойдубар кэлэммин эйиэхэ ып-ыраас салгыҥҥын тыынабын. Дэбидьээлэ дойдутугар кэлэммин өйбүттэн тыл буламмын ити ис-испиттэн тыллар булан ыллаан эһиэхэ иһитиннэрдим. Оо, дьэ бу маһы көрүҥүтүү, хайдах курдук будьуруйан бидьириэн туран, хайдахтаах курдук кыраһыабай. Сөп, билигин бу бэс аннынан барыахпыт. Бу үчүгэйин. Түгүт хайдах эрэ ардахтаах күҥҥэ кэлэн манна икки үрэхтэр кэлэн манна туран чэй батык бу мас анныгар олоруох курдуктар. Бэйэтэ крыша курдук көрүнэр мин олох хаарга сыттым. Онно бу тэллэйэн Онно икки эрэ киһи буолбатах, элбэх киһи батан олоруон сөп эбит. Дьэ, хаарга мүттүллэ хаһындьабын көтө көҥҥү кэлэммин. Наһаа үчүгэй. Наһаа кырасыабай. Тыый, биир улахан дьикти кырыһыбай бэс бу турар. Соҕотоҕун чыналлан, ол гынан эмиэ буора турар сирэ сиҥнэн барахсан Силистэрэ эмиэ ол дэлби көстөн тураллар. Көбөкөн биир өттүттэн, биэрик өттүттэн көрдө көстөр. Бу ып-ыраас хаардаах, уу чумпу. Урут хаһан эрэ манна олорон ааспыт ыал, дьон дьиэлэрэ төхсүйэн тураахтыыр. Төһөлөөх элбэх историялаах, Төһөлөөх элбэх үлэһит дьон манна олорон ааспыттара буолуой? Миигин арыаллыы үчүгэй баҕайы ыт сылдьар. Маарын сарсыарда улахан баҕайы лайка арыаллаабыта, кытаххай өҥнөөх. Билигин былаана бу ким диэн ааттааҕа эбитэ буоллар, табаарыстастыбыт. Уонна арыаллыы сылдьар миэхэ доҕоро буола сылдьар. Мин оннук ханна да сырыттарбын табаарыстаах, аргыстаах сылдьабын. Били маарын көрдөрүөх буолбут бэһим бу маарын буолуо да билигин аҕай хаҥарбыт. Бу турар ити туга силиһэ көстөн турар. Бэйэтэ бу наһаа да хойуу буолар эбит олох. Тиит курдук үүнэн турар. Обычно бэс үөһээ өттө, аллар өттө сыгынньах буолар дии атаҕа. Ол курдук ол ким эрэ мотуор корпуһа турар. Оо, кадрга киирдэ, Эҥсиэли хочото көстөр. Бу кимнээх эрэ дьиэлэрэ төхсүйэн турар. Билигин бу кыракый сырыымньы курдук баар. Онон дьэ бу ыппынаан иккиэн аргыстаһан баран иһэбит. Киһи хааман киирэн бары барытын кэрийэн көрүөх курдукпун да дьэ дьоннорум куота барбаттар ини быраҕан баран көбөкөҥҥө хаалларан биэрэллэр. Бу Бу үлүгэр кыраһыабайын көрүҥүтүйэ. Билин мантан киэһэ устан бараммыт билин аны Фрунзаҕа барыахтаахпыт. Фрунзаны эмиэ сынайан туох баар үчүгэйин барытын устан көрдөрөн хаалар санаалаах иһэбин. Дьэ бу дэриэбинэбит биир өттө. Мантан билигин төннүөм. Ол гынан баран манна бу быраҕыллыбыт дьиэҕэ ол буруор киирэ сылдьыахпын баҕардым. Тоҕо диэтэргин былыргы интэриэһинэй баатын баа тутуулаах ол ампаар баар. Ону көрдөрүөхпүн баҕарабын. Дьэ халыҥ хаары оймооммун хааман иһэбит бу үчүгэй баҕайы баҕар манна дьиэлээхтэр бэйэлэрин бу видеоны көрдөхтөрүнэ дьиэлээхтэрин билиэх көрөннөр билиэхтэрэ вот ампаардара аҕас Ээ, оһох дьиэтэ эбит. Айыҥ оһох дьиэтэ. Бу былыргы хас сыллаах тутуллубута буоллар. Ампаар, булуус уонна дьиэ. А так бу дьиэ турар миэстэтэ наһаа үчүгэй эбит. Үрдүк сиргэ турар. Уонна оттон мин таҕыстым даҕаны бу. Манна сарсыарда аайы хантаххаммын хантайан тураммын. Сэсиэттэрим тугу гыналларын барытын көрүөхпүн, истиэхпин, хонтуруоллуохпун син эбит доҕоор. Олус үчүгэй бу. Бу кырасыабайын көр. Ол манна киһи кэлэн киинэ устун сөптөөх дойдута эбит.